Mechang Runiel Deborma Tirpura Tiprasamulok Baithang Naikoljak Hangkor Kokchapni Jarifang Adong Chongjagui Kaitonni Mungwi Semai Tangui Sajawa Raidati Chongjak Bharotni Elambagno Borom Tei Poitonargui Ano Bogjak Samung Rokno Khabai Khukbai Tangnai Hambai Ang Musang Robindra Deborma Tripura Tiprasamulok Baithang Naikoljak Hangkor Kokchapni Sarifang Adong Chongjagui Kaitoni Mungui Semai Tangi Sawo Raijatui Chongjak Bharotni Elambagno Borom Tei Poito Narugui Ano Bogjak Samung Rokno Khabai Khukbaino Tangnai Ang Mechang Onom Tuda Borma Kot Kaithoni Mungui Semai Tangi Sajau Khak Rakhai Puitunargui Semai Tangi Sajau Ang Bharotni Elambagni Bisingtui Khajak Kerongno Puitu Kubui Tei Khorok Bomui Sajau Ang Bharotni Phan Keplai Tei Kethalai Mungno Khapang Khulasa Khlai Hori Tongnai Ano Bogjak Achungdam Tripura Sundok Mulok Baithang Naikoljak Hangkor Kokchap Nokni Jarifang Adom Okra Jarifang Adom Ni Samungno Bebag Borokni Bagai Keboni Bekhat Koyai Eba Kirimat Ri Khailai Eba Baksano Chajago Tei Baksano Chajaya Khlayai Eba Kebono Khoroksabai Gedalui Eba Khujak Samungno Tanglak Ang Ya Khujak Samungno Tanglak Eba Kebono Khoroksabai Gedalui Tei Khujak Samungno Tanglak Kok Hangkor Kokchap Nokni Jarifang Adom Okra Eba Jarifang Adom Okra Unggui Kerongni Bisingtui Ano Samung Yafar Jagmani Eba Ang Saimankai O Samung Tangfuru Kebobai Dadak Sidak Eba Kok Rekel Saklak Hambai Jotono Khulumbai Ka